daginn. Ég kem inn að fara á sjálfakráki með fjóra félagir mínum. Við heitum Haukur, Bjarni, Ingi, Sighvatur og Elvar. Við erum að spila leik sem heitir Eikur sér draumurinn. Og ég er með skilabóð til Tinnu, Bjarkar, Einar, Hlittins, Sævars, Daniels, Loga og Björns Inga. Þeir eru öll að fara grúntapa þessum leik og það er bara hannig. Og nú erum við að spila Chop Suey eftir í sitt móta. Nóa majónesi! Hvað er þetta? Rom nom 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 nom. Fimmtíu! Heitir ekki Jón? Jú! Ekki? Jú. Há, ég, flott það. Hvað heitir þú? Ég heiti líka Jón. Gerðu það! JÁ! Pilsur eða eitthvað svona þess. Ekki neitt til að borða. Eitthvað að drekka. Það er mat sem skal eitthvað bara inn með. Já, mér leist svo vel hérna, það er svo góð lykt, sko. Ok. Það er einhver, nei. Það er svona, 10 sekundur viðbót. Þetta er mittur. Ha, þetta er mittur, tyggjó. Hvað ertu að fara að gera? Reykja ykkur kjöld. Já. Röndanum. Peppa að hita. Nýju. Halló. Eru þið vinir Inga, ha? Ingi að klæða sig úr. Húhú, strippa. Tvöng. Það byrja. Takka tvö. Takka tvö. Inga senda meira. Hægri. Halló. Náðu einn önd. Ná veitni hann! Sjáuð hann! Sjáuð hann! Hann er betri en Sigurróli! Hvernig líður þér? Það var í kærlu. Það var í lúksu. Just got slapped.
my friend. You just got slapped. Yes, that really just happened. Well, everybody saw it. Ha! Oh! Oh! Sjö. Já, já. Þeir sjö, hún sjö. Sjöstjöfjö. Hann er að rústa, hann bara ís á meðan, Sigurður. Þetta er vandræðalegt. Þetta er krútt sem var að koma með þetta, sko. Já. Hvað er gaman? Ég veit ekki. I see friends shaking hands, saying how